Пу кӱнге читіре Орыс музейінің 214 виртуальнай пӧлік полған. Олар Россияның аймах регионнарында, пасха хан чирлерінде, ідӧк Антарктидадағы наука-істезіглік станцияларда паза ӱгредіг судноларында азылғаннар. Хакас Республикадағы пӧлік 215-чізі. Проект 2003 чылда чуртасха киріліп пастаан. Анда музейлер, ӱгредіг, наука паза культура учреждениелері араласча. Аның ӧӧн пӧгіні — сыннығ паза электроннай технологиялар пастыра Орыс музейінде хайраллатчатхан чайаачы тоғыстарның, хоостарның, скульптураларның паза чон устарының тоғыстарынаң кӧп кізі танызып алзын. Чыындыда 400 муң азыра экспонат. Оларны пастыра Россия хазназының тархынынаң танызарға чарир. Ағаа хоза полған на регион проектке позының хозымын ит полар. Орындағы чайаачы устарның тоғыстарын ідӧк пеер кир саларға чарир. Виртуальнай кӧзідігде ікі пӧлік. Пастағызында пос алынҷа тоғынҷаң класс, анда компьютерлер турча. Ікінҷізінде мультимедийнай кинотеатр. Ол кӧп кізее кӧріл парған. Турчадаң анда онлайн палғалыс хоостыра аймах лекциялар, тоғазығлар паза мастер-класстар ирт турар. Ідӧк пасха регионнардағы музейлернең палғалыс тударға чарир полар. Мында ідӧк олғаннарға кӧп чапсых ниме пар. Ӧнетін оларға адап программалар пазыл парған. Музейнің кічіг аалҷыларын чайаачы устарның тоғыстарынаң аймах ойыннар пастыра таныстырарлар. Кӧзідіг полған на кізее кӧп наа чапсых ниме пирер. Ағаа хоза хайзы программалар пасха хан тіллерінең пазыл парғаннар. Анзы аудиторияны уламох алғытча.